Bueno, estamos haciendo unos slides para ver si quieren pedir en nuestro canal de YouTube. Aquí mismo salen suscribirse. Bueno, aquí le presentamos a mi primita Debbie. Por favor, suscríbanse si les gustó el canal. Bueno, aquí tenemos nuestro slime. Bueno, le presento a mi primita Debbie, que ella me ayuda a hacer los slides. Hola. Hola. Entonces aquí están los slimes, miren los slimes, nosotros hacemos slime. Suscríbelo. Wow, Por favor, suscríbanse al canal de mi prima. Por favor, se los pido. En el canal de mi prima. Oye, bueno, si les gustó el video, suscríbanse aquí abajo. Gracias. Si les gustó el video, pues Pueden activar la campanita para que bueno, no se pierdan ninguno de nuestros videos. mire, pueden activar las campanitas si les gustó nuestros videos y poner información allá abajito de último. Muchas gracias.